Ich hab absolut kein Bock auf die Scheiße. Hallo, Kinder. Geht's jetzt? Hallo, Kinder. Moin, moin. Wie geht's? So, alles tutti? Check, check, eins, zwei, drei, check, eins, zwei, drei. Kann man mich gut hören, verstehen auf beiden Plattformen? Hallo, mein Name ist Mandu. Wir spielen heute Pokémon. Check, eins, zwei, drei. So. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Handy vorbereiten. Weißt du, wo sie ist? Spotify ein bissel leiser mache, jetzt mal ein bissel die Stauts. So. Jo, was machen wir heute, Kinder? Ja, bissel, so. Was machen wir heute? Wir spielen halt wieder mal ein bissel Pokémon. Weiß nicht, kennt ihr das Pokémon? Ich denke schon. Wir werden heit ein bissel die restlichen paar Minuten, denke ich, damit verbringen, dass wir, ja, Pokémon-Liga machen und danach schauen wir mal, für was wir noch Zeit haben. Ich hab keine Ahnung. Ich denke mal, Farmer, Pokémon fangen? Ich weiß es nicht. Ehrlich gesagt weiß ich es nicht. Einfach mal kieken. So. Beide Livestreams laufen. Da bin ich schon mal sehr zufrieden. Moin, Meister! Hallo, Meister. Hallo, Mandu, wie geht es dir? Geht's dir gut? Hallo! Hallo, Mandu. So. Denk, es läuft alles, oder? Denk ich schon. Wir spielen jetzt ein bissel Pokémon. Dafür macht's. Spotify, halt's deine Schnauz. Dankeschön. Tschüss. Und wir beginnen mit Pokémon-Musik. In the Pokémon Center! Oder? Oder? Jo! Kinder der freundlich seichten und feichten Unterhaltung. Ich mach mir jetzt noch a halbi auf. A halbi Wasser. Und dann, glaube ich, machen wir uns langsam auf den Weg, dass wir die ganzen Ulas da ein bissel besiegen. Mei, es ist natürlich schon viel geredet worden im Vorhinein über die Favoriten dieser Teilnehmerschaft. Also, halt, ich hab geschleudert. Über die Favoriten der Teilnehmerschaft. Ich denke da an die liebe Cynthia. Ob wir die jetzt besiegen können, das schauen wir mal. Aber da bin ich guter Dinge. Das Team ist eigentlich soweit bereit. Ich denk auch nicht, dass da groß was gibt, ehrlich gesagt. Ja. Unser Team. Finale Vorstellung. Simsala. Schlaubrille, verstärkt spezielle. Und los geht's. Moin Meister! Hallo Mandu. Hallo Tati. Und los geht's. Ja, jetzt geht's mal richtig auf. Wir haben Simsala Level 61. Mit Schlaubrille ist unser Spezialangriff erhöht, weil den haben wir ja eigentlich gesägt durchs Wesen. Psychokinese, Schockwelle, Spuckball, Genesung. Nächster, Pipi, hab ich in der Zwischenzeit noch gemacht. Das habt ihr jetzt nicht mitgekriegt, weil da war ich nicht live. Pipi hab ich mir so noch gemacht, weil das mit Togepi und Togetic nicht so hingehaut hat, leider. Scheiße. Pipi hat die Holzkohle. Verstärkt Feuerattacken. Pipi hat Mondgewalt, Mondschein, Donnerblitz und Flammenwurf. Das Ding knallt rein, du. Magnezone mit der Flinkklaue. Um ein bissel Speed auszukriegen, weil so schnell ist es nicht. Es geht zwar, aber obwohl, es geht eigentlich ganz gut. Na egal. Ladungsstoß. Pixi, nicht Pipi. Oh, sorry, Pixi. Ladungsstoß, Magnetflug. Weiß ich nicht, ob ich brauche, mal kieken. Lichtkanone und Triplette. Knattert. Empoleon. Muschelglocke. Wenn's angreift, krieg ich KP wieder zurück. Sehr nice. Sorry fürs Koppen, Koppen is asozial. Siedewasser, Lichtkanone, Eisstrahlung, Kraftschub. That's it. Lucario. Schafklaue erhöht Volltrefferwahrscheinlichkeit. Könnte sehr, sehr, sehr wichtig werden. Ableithieb, Aurasphäre, Sternenhieb und Schwerttanz. Und zu guter Letzt Schlurpilecki mit Überreste. Stellt jede Runde ein bissel KP wieder her. Schauen wir mal, das wird unser, ja, Alleskönner. Stärke, Abschlag, Steinhagel, Brandgeißel. Und damit gehen wir rein. Damit gehen wir rein. Aber zuerst kommt der Benziner. Und deswegen bin ich auch hier. Mal sehen, wer für uns besser vorbereitet ist. Kämpfen wir! Staraptor. Wir leaden mit Simsala. Simsalakadabra, Simsalabim. Bedroher, Konzentrator is mir schnurpsi. Schockwelle. Stößchen auf euch, Kinder. Das is ein Fokus-Sash. Das Ding hat ein Fokus-Sash. Na, alles klar. Ah, Fokusgurt, Entschuldigung. Okay, tat jetzt nicht ganz so weh. Schockwelle. Das war's zumindest jetzt schon mal mit Staraptor. Bin schon wieder beruhigt. Passt wirklich. Level up für Simsala und Schlupplick. Galoppa. Empoleon. Let's do it. Du, du, du. Ja, leichtes Spiel. Siedewasser und das darf jetzt gewesen sein. Oh, das Ding is schneller wie ich. Hoppla. Das is ja kein Level, was ihr da habt. 49, was soll ich da machen? Jetzt zweite Ding is One-Hit. Ja, ja, gebt's mir en Champ. Schildterra. Nö. Bleiben wir drin. Ice Beam. Ja, zerstört halt Schildkaranis. Das Schildkaranis tut mir leid. Du bist ein cooles Pokémon, du bist echt ein geiles Pokémon, aber heute nicht. Ich bin unaufhaltsam. Ich hab grad innerlich in meinem Mind so beschlossen, was mir tun, wenn die Liga um is. Mir werden ziemlich sicher ein bissel Pokémon fangen. Ein bissel Pokédex vervollständigen. Schauen, ob wir noch alles zusammenbringen. Lucario. Relaxio. Aurasphärio. Ah, Half-Life. That's pretty amazing. Oh, gerne is kacki. Is richtig kacki. Komm, gib ihm. Muss reichen. Und es reicht. Perfekt. Oh, Volltreffer. Danke, Lucario. Special Greets gehen raus. Und es pennt. Ja, das hast du dir verdient, du bist ein Guter. Bojelin. Magnezone, please. Ladungsstoß. Okay. Lasst sie aushalten. Und das zerscheppert. Der muss noch ein bissel trainieren, der is total unterlevelt. Skaraborn. Auch Simsala. Ich mag Pixi jetzt noch nicht. Pixi is so Zauberkarten, die tun wir jetzt noch nicht ausspielen. Pass aus. Das ist mein letztes Pokémon, kein Grund zur Panik. Also, ganz ehrlich, wenn du do dein Skaraborn gegen mein Simsala kämpfen lassen müsstest, ich hätt da schon ein bissel Panik. Also vielleicht ein bisschen. Aber ja, gut. Schee gelaufen. Was ist da gerade passiert? Mein Team muss noch besser trainiert werden. Mist, wenn ich gegen dich verliere, bin ich für die Pokémon-Liga wohl noch nicht bereit. Aber ich werde so lange weiter trainieren, bis ich mich an die Spitze kämpfen kann. Ich werde nämlich der Champ, der stärkste Trainer schlechthin. Mano, sieh, dass du bis dahin ungeschlagen bleibst. Bin ich bis jetzt ungeschlagen? Nein, ich bin doch emol gestorben, oder? Aber es ist gestorben. Das Pokémon Center zurückgerannt, weil ich kee Pokémon mehr gehabt hab. Kann mich da vage an was erinnern. Wird das was aufs erste Mal? Zero! Zero Depth, Manuel. Zero Depth. So, wir leaden mit Pixie. Überprüfen wir mal, ob du für die Pokémon-Liga qualifiziert bist. Zeig mir bitte alle Orden, die du dir in Sinnoh erkämpft hast. Der Kohleorden aus Herzlingen. Der Waldorden aus Ebigenau. Der Bergorden aus Schleide. Der Fennorden aus Weideburg. Der Reliktorden aus Herzhofen. Der Minenorden aus Fleetburg. Der Firnorden aus Blitzach. Und zu guter Letzt der Lichtorden aus Sonnewig. Ja, da bin ich gespannt. Ja, das ist ja so, meint er, da brauchen sie ja gar nicht reintun. Ich hab's First Try gemacht, nur mal zur Erinnerung. Va bene, Tati, va bene. Ausgezeichnet. Trainer, du hast in der Tat die Orden aller Arenen von Sinnoh erhalten. Demonstriere nun hier deine Stärke und erkämpfe dir Ruhm. Ruhm und Ehre für Preiselbeere. Oder so. Bam, bam, bam. Marmelin noch beim Pixie. Wie reden wir? Hallo, willkommen in der Pokémon-Liga. Ich bin Herr Baro von der Top 4. Schön, dich kennenzulernen. Ich sollte noch erwähnen, dass ich großer Fan von Käfer-Pokémon bin, aber denn nichts ist so schön und cool. Auf dem Weg zur Perfektion hilfreich sein kannst. Ram, bam, bam, bam. Der Weg zur Perfektion mit Pudux. Los, Pixie. Pretty! Pixie ist so auch noch süß. Ein Lichtschild. Okay. Das ist eher schlecht. Na gut, ein Lichtschild allein. Ah, Lichtschild allein habt schon ganz schön was her, du. Das hätt ich jetzt nicht gemeint, du. Stört mich jetzt nicht so. Aber solang's nur Pudox ist, das wo ich auf des besiegen muss, ist mir das eigentlich noch ziemlich gleich. Weil Pudox kann jetzt nicht so viel Schaden anrichten. Lass ma lieber, ich frett ein bissel ein Pudox auf und das Lichtschild geht dann weg nach fünf Runden. Wie dass ich, ja, an irgendeinem anderen Pokémon knabbern muss. Ja, tu ein wenig Mondschein. Hast du schon verdient. Find ich gut, tu sie das. So. Ab jetzt ist nämlich das Lichtschild weg. Noch nicht? Alles noch fünf Runden nicht gewesen. Ah, komisch, dass mir kein Burn auf das kleine Kackviech kriegen. Jetzt ist das Lichtschild weg. So, ab der nächsten Runden is er Mondschein geworden. Moonshine? No moonshine for me today, kids. Ja, schau her, jetzt sieht ma schon, was Lichtschild ausmacht. Das is schon e Menge. So. Das Lichtschild is weg. Das is schon mal ganz wichtig. Oder ziemlich die Hälfte, dass das Lichtschild jetzt weg is. Jetzt tut's em Pixi e bissel leichter. Vor allem, wir haben schon zwo Spez-Def-Drops drin. Das is net so gut. Zwo Spezialverteidigungsdrops sind jetzt net so knorke für den Rest. Ah, vielleicht wechseln. Magnezone Level 61. Skaraborn. Genauso. Genauso hab ich mir das gedacht. Skaraborn darf halt Nahkampf kennen. Nahkampf tut natürlich Empoleon schon weh. Ah. Ah, Durchbruch. So kann er kommen. Genau das hab ich gemeint. Burn? Boah, überleb ich nochmal einen? Ja, der Burn is da. Okay, ich überleb's. Der zweite Hit kann nimmer so stark sein, durch den Burn wird sein. Was? Hä? Durch den Burn wird dein Angriff um die Hälfte verringert. What? Na, okay, alles klar. Dann net. Kann ich mit leben. Tun Sie das. Kackviecher. Pixi Level 61. So eine Psychokinese für Simsala? Gibt's eigentlich net so bei Sachen, die was? Ich hab da so meine Zweifel. Ach, da tun Sie sich nicht runter. Tun Sie sich nicht runter, Mann. Das ist Einbildung. Net einmal Half-Life. Das tut jetzt weh. See you later. Lucario. Mal weiter. Giftstreich. Yep. Aber ich muss jetzt mein Pixi noch e bissel verarbeiten, weil ich e Pokémon ohne Einschränkungen brauch. Ciao, Pixi. Was? Oh, Pixi, goddammit. Ja, nee, is klar, oder? Ja, passt. Jetzt healt er natürlich sein P&Agri wieder voll. Das is jetzt wieder super geil. Is super geil. Ach, leck mich doch. Ja, ja, hol Pfutzen. Hoppala, hast du leiser gemacht. Kann ich einen Spez-Drop? Nope. Was? Was haben die Dinger für Movesets? Alter Vatter, des wird net so easy, glaab ich. Ha! Des wird lustig. Aber ja gut. Des hammer gewisst, dass es net einfach wird. Seit wann kann denn des Ding Erdbeben? Leck mich doch. Bip, bip, bip. Bip. Bip, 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 bip. Ich weiß gar net, wen mer als nächstes haben. Na, ich will ja net sagen, dass ich gesagt hab, aber ich hab's gesagt. Warum bist du jetzt Feironyx? Mein du, net immer so negativ. Wann los? Was los mit Ihnen? Boden. So, so. Wen haben wir denn da? Einen niedlichen Trainer mit einer ordentlichen Portion Mumm. Aha. Ja, ich heiße Therese. Bevorzuge aber Boden-Pokémon. Theresa! Theresa! Hier ist Theresa. Zeig einer alten Dame wie mir doch mal, was du alles gelernt hast. Aber die heißt ja wie du, Tati. Ich mein, ich hab gesagt, dass es schwer wird. Also, oh! Ja, des schaue mer jetzt mal. Des kriegen mer schon hin, mein du. Theresa und Theresa ist im Chat. Das ist Theresa Satisfaction. Nur die mit H sind cool, das ist richtig. Warum können denn alle Erdbeben? Es kotzt mich so an. Warum kann einer jetzt Scheißhaus-Pokémon da drin Erdbeben? Empoleon ist down. Empoleon überlebt. So, jetzt ist Empoleon down. Jetzt dumme Drecks-Pokémon kann da drin Erdbeben. Jetzt Scheißhaus-Pokémon. Unglaublich. Fickt euch einfach. Kann Stärke gelangen, gell? Wie wenn's es predicted hätt, was ich tu. Wie wenn's es predicted hätt, was ich tu. So, wurscht, rein die Lanz. Ja, das find ich toll. Ja, das gefällt ihm, mein du. Da hat er Spaß, wenn ich verzweifle. Da freut er sich. Well, so. Mal weiter. Wenns mir noch net unter Buchs geht, dann freut sich der Mandu. Is net dei Ernst. Ram, pam, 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 padam, pam. Hydro Pump stört mi aa net. I bin a Schlupplick, des halt des aus. Wo bist du, Anschau? Was is mit dir? Gibt nix Besseres, als jemanden verzweifeln zu sehen. Ja. Jetzt, wenn's nochmal net trifft, dann, ohne Scheiß, i flipp aus, i schalt des ganze Ding wieder an. Ja, find ich schön, tu das. Ja. Oida! I flipp jetzt dann aus. 85 %. 85! Was mir rat, is a Volltreffer, oder? Is tot. Ja, halt Fotzen. Ui. Weißt was? Fick di doch einfach. Fick di doch einfach. Du kleiner dummer Pisser. Des is doch net enker Scheiß Ernst. Ja, Mandu, danke, danke für die Aufmunterung, aber des is grad echt net lustig. Echt net lustig. Macht grad echt keinen Spaß. Echt null. So, jetzt haben wir das dumme Ding schon mal jetzt zumindest angehittet, weil verdruckt haben wir natürlich auch noch. Hallo Thaddeus. Also für mich schon ein bissel, des is recht. Hauptsach, ihr habt enkern Spaß. Danke. Viermal hintereinander triffst net. Viermal. Ja. Ich fühl mich gut unterhalten. Das ist toll, da freu ich mich aber. Ich mich auch. Ja, was? Warum Mist? Warum druck ich so schnell? Ach, es ist doch alles scheiße. Ja, geh einfach. Also was net von Haus aus schon Schwartmoor. Na, der Manuel verdruckt sich einfach die ganze Zeit. Es ist eh scheißwurscht, da passiert ja nix. Natürlich hat das Ding Ramboss. Darf man so lachen? Sie dürfen immer lachen, mein Lieber. Sie dürfen immer lachen. Na, es ist Sandsturm, heilt's net so viel. Wie viel macht Erdbeben? Tot wahrscheinlich. Ja, ganz klar. Was? Ei, ei, ei. Egal was für Item das hat, nimm's ihm nochmal weg. Maronbeere. Hui, bam. Danke. Oh, Erdbeben und Lucario war da weg gewesen. Sehr, sehr, sehr sicher. Yep. Okay. Ich weiß, auf was das mir einlassen darf. Ziemlich voll Scheiße. Ah, fuck. Ich kenn jemanden, der hat ziemlich wenig Beleber gekauft. Na, das wird nix. Das wird verflucht knapp. Das wird verflucht knapp. Hab ich e Beere, die Na, hab ich net. Okay, schade. Ja, machen wir mal en Matchplan. Ich kann eigentlich alles ziemlich geschickt mit Empoleon durchsweepen. Kein Problem. Aber es gibt in deinem Team so e Panferno. Wenn mir das Panferno mit Nahkampf erwischt, bin ich mir ziemlich sicher, dass Empoleon auf einen Hit K.O. geht. Den Rest kann ich sweepen, das ist überhaupt kein Problem. Den Rest kriegen wir auf einen Hit kaputt. Gut, Empoleon wird en Focus Sash haben. Was können wir mit Empoleon entgegenschmeißen? Wir können ihm e Simsala entgegenschmeißen. Das wo aber auch noch en Nahkampf kaputt geht. Wie vielen Beleber gibt es noch? Zwei. Wir können ihm e Pixi entgegenwerfen. Und der Rest ist sehr anfällig für Panferno. Also werden wir's dann später mit Pixi probieren, sobald es drin ist. So, vielleicht speichern. Sollte vielleicht speichern. Solang Galoppa jetzt nit so en Scheiß hat wie, was kann en Galoppa haben? Strauchler oder sowas, is alles gut. Nitroladung. Ja, okay. Tun Sie das. Jetzt is die Frage. Schlappa is a Normal-Pokémon. Mache ma mit Lucario. Normalerweis kann's nit voll gegen Lucario tun. Vielleicht en Feuerschlag, okay. Aber ansonsten seh ich schwarz. Ja. Sturmkick is okay. Damit kann ich leben. Okay, damit kann ich nit leben. Ich hab mir die Aurasphäre gelangt. Egal, was das Ding jetzt macht. Es trifft Pokémon von mir sehr effektiv. Okay, das is nice. Hoffentlich bin ich schneller. Flinkklaue! Die hätt ich in der nächsten Runde brauchen können. Na, nein! Nein, nein! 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 Falls du den Stuhl der Versicherung melden möchtest, bist du auf Band, wieso der hinüber ist. Ja, Gott sei Dank. Seit wann macht das Ding so viel Schaden? Ja, okay, Burn. Gut, gut für mich. Ich versuch mir jetzt mit Kraftschub nochmal e bissel zu boosten, weil so viel kann ma Schlappa jetzt eigentlich nimmer tun. Schlappa kann ma jetzt höchstens e bissel in dem Fall auf Nerven gehen, indem Spiegelcape einsetzt. Aber ansonsten eigentlich net. Ich boost jetzt mein Empoleon aufs Maximum. Oder zumindest noch a Phasen weiter. Nochmal e bissel Kraftschub. Danach healen ma. Und jetzt darf ma so viel Damage drin haben, dass ma das Ding one-hitten. Selbst wenn's voll wird. Einer geht noch. Das Ding kann mich halt grad net killen. Außer es war widder mal Volltreffer gewesen, dann hätt ich wahrscheinlich den Stuhl wirklich zerlegt. Die arme Versicherung. So. Net Hypertrank. Komm her, Top-Trank. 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 So. Mir haben jetzt so viel Boost drin, dass mir eigentlich alles wegflanken müssen, was kommt. Okay, und Schlabba verletzt sich selber. Das ist der Nachteil am Turmkick. Wenn's Turmkick net triffst, verletzt dich selber. So. Mir haben trotzdem jetzt so viel Boost drin, dass uns grad schlecht wird. Im Stahlos, ist mir wurscht. Erdbeben von Stahlos tut zwar weh, aber damit müssen wir leben. Okay. Kein Erdbeben von Stahlos. Es hatte wohl keine Schnitte. Trifft Zeppeli, her damit, Meppeli, Heppeli. In Mais. Eisstrahl, go, go. Ja, Stafette. Mir scheißegal, tu was du magst. Ah nein, jetzt kommt Empoleon, jetzt kommt Panferno und ich hab ja einen Eisstrahl gedruckt. Egal, zumindest ist sein Fokusgurt weg, weil das Ding hat definitiv einen Fokusgurt. So, wir haben Full Life. Bitte, bitte, Empoleon, überlebe den Nahkampf. Bitte, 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 bitte. Bitte, tu es einfach. Fuck! Volltreffer. Ja, ist klar. Alter, das Spiel, das kotzt mich so dermaßen an. Alter, lass mir mal in Ruhe, wirklich. Ich kann deine Entschlossenheit fühlen. Gib dir gleich Entschlossenheit, Zipfel. Okay, das waren die letzten zwei Beleber. Warum ist das Ding schneller wie? Jetzt mit killen könnt, immer. War der letzte Beleber auch noch weg gewesen. Ja, ja, Greimi. Ja, Ignaz, tschüss. Nächster. Alter, ihr Krawatten. Hallo! Danke. Geisterdude oder was weiß ich, was der tut. Ah, können wir nicht. Schön. Ja, ein bisschen Supertränke noch verballern. Ja, ich belebe jetzt zweimal nur Empoleon wieder. Weil Ich net weiß, ich brauch Magnezone net zu 100 Prozent im Finalekampf. Das is jetzt. Wissen S', das war jetzt net so dramatisch. Wie schaut denn sonst aus mit die AP? Fast voll. Sechs. Passt, passt, passt. Gib einmal geschwind e Übersicht da, dass ich mich e wenig auskenn. Ich brauch jetzt einmal ganz kurz Weaknesses für Geister-Pokémon. Geister-Pokémon sind anfällig gegen Boden, Psycho, Geist und Unlicht. Simsala war da der perfekte Gegenspielpartner dafür, aber kriegt Simsala en Spukball, is tot. Weil Geist auf Simsala sehr effektiv is. Empoleon wird der ganze Bums net voll doa. Genauso wenig wie Pixi, genauso wenig wie Lucario und genauso wenig wie Schlurblick. Was machen wir da, Kinder? Spezialverteidigung, okay. Schlurblick hat er ziemlich, also Schlurblick wird unser Joker. Den werden wir brauchen, bin ich mir ziemlich sicher. Wir fangen an mit Lucario. Und werden uns mit Lucario vermutlich setupen mit Schwerttanz. Einmal Angriffswert erhöhen und dann mit Sternenhieb und Ableithieb e wenig einböllern. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, jetzt noch gucken. Haben die jetzt so Immunität gegen Kampf, gell? Natürlich blöd, genau. Das heißt, ich kann nur mit Sternenhieb was ausrichten. Das is net dumm. Nur mit Sternenhieb durchzubuffen? Nur auf Sternenhieb verlassen? Is dumm. Simsala kannst vergessen. Wenn der getroffen wird, is er tot. Magnezone spielt kei Rollen. Pixi holt ziemlich viel aus. Genauso wie Schlurblick. Ich glaub, wir fangen mit Schlurblick einmal an und dann sehen wir, wie es wird. Zur Not haben wir da noch Empoleon und was weiß ich was. Du hast es so weit geschafft hast, spricht für dein Können. Doch nun stehst du dem gegenüber, der als Stärkster der Top 4 bekannt ist. Und ich denke, diesem Ruf gerecht zu werden. Deshalb werde ich so richtig Vollgas geben. Vollgas! Tuff, tuff, Mandu, tuff, tuff. So, Kinder. Pantimus! Gegen Schlupschi Schleckschi. So. Pantimos is ein Psycho-Pokémon. Warte mal, hat der Psycho-Pokémon? Dann war's einfach. Was hat das Pantimos vor? Psychokinese. Darf net so dramatisch sein, ich weiß es net. Lichtling, okay, alles klar. Gut, der Fight dauert zwar jetzt ein bissel länger, aber es is okay. Ding kann jetzt net wirklich viel tun. Okay. Ja, nee, is klar. Pantimos. Pantimos, is klar. Schlubbeck, ich brauch dich mal eben. Okay, Attacke verfehlt. Ich mein, es is okay. Tu, was du willst. Ja, die is klar. Spezialverteidigung sinkt. Deine Attacken machen jetzt noch mehr Schaden. Ich freu mich. Ich muss dann wechseln. Macht ihm wahrscheinlich gar nix. Na. Danke. Was? Mit wie viel KP hast du überlebt? Mit 5? Das is so ärgerlich, das is so ein Witz. Er healt net. Jedoch, der healt. Simsala Level 64, Schlubbeck Level 64. Girafarig is ein reines Psycho-Pokémon. Ich weiß ja net, was mir das da kann. Weiß net. Girafarig is ein Psycho-Normal-Pokémon. Schauen wir mal, da mal ein bisschen scouten. Was kannst du? Bissaram, okay. Bissaram dreht die Init-Werte auf links. Das heißt, alle Pokémon, die jetzt schnell waren, sind jetzt langsam. Girafarig is jetzt ziemlich schnell. Hat Donnerblitz. Is okay. Es is so ein Witz, es is so ein Witz. Gut, dass der auch net fünf Runden verscheißt, weil sonst schaut's eh schon aus. Topgenesung? Okay. Okay. Das Ding hat Bissaram, Donnerblitz und wahrscheinlich noch irgendeine Psychoattacke. Das Einzige, was Sinn ergibt, ist Pixi. Wenn du jetzt gleich noch Paraweh kriegst, dann, ich sag, dass ich flipp aus. Kommt der Lichtschild wieder, meine Attacken machen wieder weniger Schaden, das ist okay. Weil wir das Ding ja auch ein wenig donnerblitzen. Ah, müssen wir Flammenwurfen. Darf net so schlimm sein. Is es aber net. Okay, die Arena wird ziemlich langwierig. Es werden net viel Pokémon sterben, aber es wird langwierig. Es wird ziemlich lang dauern, bis das go is. Aber damit kann ich leben. Solang keiner mehr draufgeht, kann ich damit leben. Gib ihm doch en Burn. Darf ma dann healen? Burn! Burn, burn, burn! Okay, dann net. Übertrank. So. Nächste. So. A Lichtschild is weg. Wenn ma jetzt Glick haben, nemmen ma das Ding raus. Wehe, du machst en Crit, ich sag das, ich schwöre dir. Ich komm hoam zu dir. Mei Glick hat gelangt, es gelangt. Nice. Das Lichtschild-Gedudle, das geht mir a bissel auf den Sack. So. Was kommt? Simsala. Starkes Psycho-Pokémon, schwache Defense. Erscht mal scouten. Erscht mal scouten. Lassen ma wieder unser Dickerchen viere. Healen ma gleich noch. Und dann schauen ma, was da los is. Schauen ma mal, was so geht. Was will Simsala? Seher. Okay. Ich würd sagen, jetzt haben wir das ein. Okay, das Ding boostet sich jetzt, das is schlecht. Oh, ich kann's one-hitten! Oh Gott, Schlurpleck, du geile Sau! Du packst das schon, Manni. Ja, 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 das schaffen wir schon, Kinder. Eure mentale Stütze ist mein Halt. Was? Oder so. Wo ist der Ball? Wo ist der Ball? Meditalis. Kampf-Pokémon. Kampf Psycho. Kampf tut halt Schlurpleck weh, aber ich weiß net, ob's es killt. Aber Pixie kann's wurscht sein. Dritte. Naja, okay, Bodenattacken. Ja, 115er Base-Verteidigung, wie? Ah, ich hab leider kee Bodenattacken. Wie? Wie zur Hölle hat der sein Kopfstoß jetzt so viel Schaden gemacht? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What? What? Nix shoppen geh. Kimmer net. Was tut er denn gegen das Meditalis? Fee, Geist oder Flug, aber wenn mir das Ding one-hittet, kann ich doch nix machen. Shit. Was mach ich? Ich bin mir noch net sicher, was ich mach. Was soll ich denn vorsorgen? Was möchtst vorsorgen? Mir bringen die ganzen Beleber nix, wenn da a Pokémon dabei is, das wo mich penetriert, von vorne bis hinten. Mit einer Attacke. Da kann ich noch 10 haben, das bringt mir nix. Ich muss en Weg finden, wie ich dem Pokémon aus dem Weg geh. A Beleber is natürlich scheiße. Na, du hast schon recht, das ist gut, mein du. Du hast schon recht, es war natürlich leichter, wenn man mehr Beleber dabei hätte. Okay, Simsala ist schneller. Was? Ist das gut. Ah, ist das gut. Ah. Ja. Ich hätt es vielleicht bei meinem Teambuilding beachten sollen, dass ich extreme Kampfschwäche hab. Hab ich nicht bedacht. War ein Fehler. War ein grober Fehler. Die Arten der Verzweiflung. Da bin ich dabei, da sehe ich mich. Oh, jetzt fahrt er beide Schilde schon aus. Das ist doch der Wahnsinn. Und ich boost mir jederzeit noch mal ein bissel hoch. Die Arten der Verzweiflung kann man heute bei mir alle sehen. Frustration, Genervtheit, Häme, Sarkasmus. So. Magst du das machen? Was denn? Was will ich machen, Mandu? Vielleicht hat das Meditalis so Offensivweste. Is real. Kann ich. Kann ich, kann ich. Ah, zwoate Topfgenesung kummt nimmer. Okay. So, Napoleon is jetzt so geboostet. Normalerweis darf jetzt nimmer viel dazwischen gehen. Nein. Napoleon is schneller. Danke, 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 ja! Ich nenne es auch Empoleon unaufhaltsam. Ab jetzt wird rasiert, ohne Gleitgel. Gegen den Strich. Ja, en fünffachen Boost drin. Er kann eigentlich, solang koa Pokémon en Fokusgurt hat, kann der nix machen. Nix. Nada. Ist mir egal. Tu. Simsala, tu. Tut du machen gut. Gegen den Strich. Also ich rasier immer ohne Gleitgel. Das war jetzt ein Fehler in der Matrix. Was kann ich jetzt tun? Das is mir scheißbumswurscht, was du tust. Das is mir wirklich so egal. Tschüss. Also ich hab jetzt in Trainer gemeint, net die, mein du. Jetzt gibt's sauber von hinten ohne Gleitgel. Nee, wir rasieren jetzt ohne Rasierschaum, aber voll duse, du. Ein Pokémon, fünf Setups. Fick die Butze. Mir gehen mal healen. Äther. Einmal is ziemlich voll. Siedewasser. Braucht man das noch öfter wie fünfmal? Ich denke nicht, nein. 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 Ich hätt en Plan. Ich weiß net, ob er funktioniert, deswegen geh ich vorher wieder speichern. Ich hoff, dass er funktioniert. Alter, ich brauch fast die ganzen 2 Stunden, dass ich Pokémon-Liga durchmach. Ich heb mein Beleber noch für während des Kampfes auf. Wie ist es dir ergangen? Ich möchte dir noch mal für deinen Einsatz damals am Kraterberg danken. Du hast mit deinem Pokémon alle Hindernisse überwunden. Das bedeutet auch, dass ihr über eure eigenen Schwächen triumphiert habt. Außerdem sieht man euch regelrecht an, wie stark ihr auf eurer Reise geworden seid. Gib mir bitte Soundtrack. Va bene. Außerdem sieht man euch regelrecht an, wie stark ihr auf eurer Reise geworden seid. Doch genug geredet. Lass uns kämpfen, weshalb du hier bist, oder? Als Champ der Pokémon-Liga nehme ich deine Herausforderung an. Fokus. Kryppuk. Ganz scheiß Häusl-Pokémon. Keine Attacke ist gegen das Ding sehr effektiv. Start mit Lucario. Was ist mein Plan? Zweimal Schwerttanz, einmal Stahlattacke, weg. Außer das Ding hat jetzt was dagegen, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was das kann. Spuckball. Okay, war das ein Zeichen Gottes? Ich weiß es nicht. Auf alle Fälle gehen wir jetzt rein. Okay, Gummikölle. Okay. Okay, Volltreffer. Weg. Weg. Nächster. Massenabfertigung jetzt da. Weiter. So. Apply-Typ. Danke für den Volltreffer, Lucario. Erdbeben tut jetzt weh. Wenn's net nochmal ein Volltreffer wird, reicht's net. So ist, das war's dabei mit Lucario. Thank you, buddy. Ah, das reicht wirklich ganz knapp net. Nochmal Erdbeben und das darf jetzt gewesen sein. Felsgrab? Felsgrab reicht net. Felsgrab reicht net. Jetzt wart einmal, gib Obacht, Intensität sinkt. Bin ich noch schneller als das Gastrodon? Cynthia wird jetzt nämlich healen, da bin ich mir ziemlich sicher. Jetzt wird noch mein Schwerttanz ein. Ich hoff, ich bin noch schneller. Ich bin noch schneller. Mach einfach nochmal dein dummes... Nein, scheiße. Das war's zumindest jetzt mal mit Lucario. Haben wir ein Pokémon, das wo jetzt ziemlich schnell mit Gastrodon fertig wird. Empoleon war der Typ dafür. Schlupleck war der Typ dafür. Ein Schlupleck. Thanks, buddy. Nächster. Lucario. Geh mit Pixie. Ah, Lucario hat Stahlattacken, ich bin dumm. Boah. Healt er? Healt sie? Nein. Das war dumm. Simsala ist definitiv schneller. Oh, danke Simsala für den Volltreffer. Merci beaucoup. Nice. Milotic. Wos mach ich jetzt? Mit Schlurpleck ward's relativ schnell erledigt. Zwo Blattgeißel, alles gut. Empoleon kannt er mol boosten und dann Milotic besiegen. Dauert lang, weil Milotic dann aa sei Setter-Buff hat. Mit Simsala kannt ich's relativ schnell erledigen, aber Simsala is das einzige Pokémon, das schneller is als Knakrack. Das heißt, Empoleon kriegt von Knakrack auf den Sack. Erdbeben und das Ding is tot. Schlurpleck kriegt von Knakrack so semi auf den Sack. Der hat so zwo Attacken überlebt. Simsala überlebt aa nix von Knakrack. Geh mit Schlurpleck. Zumindest einmal Milotic, um Milotic relativ schnell wegzumachen. Bin leicht nervös. Pokémon-Legenden Arceus. Na, das kommt erscht morgen. Morgen kommt erscht Sparkle. Is okay. Alles gut. Solang ich kein Burn net krieg, alles gut. Blattgeißel. Okay, da wären definitiv schon mal drei. Milotic hat en Ice Orb. Ah du, ah du, ah du. Okay, das is Vorteil für uns. Milotic erledigt sich irgendwann von selber. Milotic erledigt sich von selber. Milotic erledigt sich von selber. Volltreffer. Und Burn. Geil. Geil. Do it. Nein, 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 nein. Genau das hab ich mir gedacht. So ein Scheiß. Gehen wir wieder zurück auf Schlurpleck. Ich hätt jetzt eigentlich mal mit Simsala kann ich Milotic fertig machen und dann Knakrack irgendwie nochmal Psychokinese oder so eindrücken. Einfach nur fürs gute Gefühl, weißt schon. Aber dem war nicht so. So, ich heil mich jetzt. Warum machst du jetzt auf einmal so viel Schaden? Volltreffer. Ich hab mir grad gedacht, irgendwas stimmt da nicht. Irgendetwas stimmt hier nicht. So. Jetzt. Ich muss mir noch so en, naja, Secret Point offen lassen für Knakrack. Und deswegen wiederbelebe ich jetzt Magnes Sonne. Warum? Das sehn mer vielleicht. Wenn net, oft erklär ich's dann später. Burn. Das war klar, dass mer den früher oder später kriegen. Leider. So. Heilung für Schlurpleck und dann Heilung für Magnezone. Haben wir noch Top-Genesung? Liegt da noch eine rum? Ich weiß es nicht. Haben wir noch Top-Genesung? Nö, haben wir net. 120 KP, das reicht für Magnezone. Ich hätt jetzt fast gesagt, wir heilen dann gleich Simsala auch noch. Ja, ja, tun Sie sich genießen, das ist kein Problem. Alles gut. Schauen wir mal, was Blockgeißel überhaupt noch an Schaden macht. Das ist nämlich das nächste. Ja. Wegen Burn natürlich überhaupt nimmer viel. Oh! Durch Liebe ist meine Verbrennung geheilt worden. Das ist gar nicht mal so schlecht. Wie schaut's jetzt aus? Wie ist der Plan? Wir gehen mal rein mit Simsala in Knakrack. Versuchen dem noch schnell irgendwie so eine Psychokinese oder einen Spukball reinzudrücken. Dann ist Knakrack vielleicht Half-Life. Killt unser Simsala. Dann gehen wir mit Magnezone in. Na, dann gehen wir zuerst einmal mit Empoleon in und schauen mal, ob wir da irgendwie Schaden anrichten können. So, wieder mal heilen. Ich gewinn den Kampf. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Wie viel Siedewasser hast du denn noch? Darf jetzt auch schon langsam gut sein. Charlie. Trudi! Wie viel Siedewasser hat denn das Ding? 15 normalerweise. Haben wir noch nicht bei 15? Frag für einen Freund. Schaden machen wir keinen. Heilen. Da haben wir wieder den Burn. Schade. Ist mir dann auch egal. Das Ding dauert nur noch 15 Runden, dann ist es down. Okay, ja. Dauert noch ein wenig. Da zeigt nicht alles, haben wir gleich. Ja, ich muss mir jetzt da noch mein Ding zurechtlegen. Simsala, ansonsten wird das da nix. Ah! Haha! Ja, gut. Ah! Haha! Ha! Ah, schreib's in da Drehbichklammer, des glaubt da koa Sau net. Ein Instant Burn. Is klar, Meister. Passt. Und wieder weg damit. First Try auf alle Fälle verloren. Ja, ja. Da tun sie sich nicht drunter. Is ma scheißwurscht. So wie des heit lauft, is ma scheißwurscht. Des Ding hat jetzt noch zwoamol Genesung und dann hab ich's langsam hinter mir grad. Und dann kimmt da noch des Schlimme, des is so des. Dann kimmt da noch des Schlimme. Okay. Heil jetzt noch gschwind Schlurpleck und dann gehn ma mal zu Empoleon. Ah, des schauen ma nimmer lang an. Die spinnen noch. Oh, Bino möcht rauchen gehn. Machen wir kurz an der Stelle Pause. Komm gleich wieder, Kinder. Ja, wart mal, na, wechseln kann ma noch gschwind. So. Bis gleich. Weiter geht's, Geduldspiel. Mir dun uns jetzt setupen, bis da ma komplett voll san. Ungefähr fünfmal. Währenddessen kann uns das Ding a wenig eistrahlen, das interessiert mich net stark. Außer mir kriegen Freeze, das wär natürlich. Hey, verarscht's mich doch komplett, oder? Hey, verarscht's mich doch komplett. Das is jetzt net wahr, oder? So, Kraftschub 2 von 5. Was hab ich verbrochen? Ich weiß ehrlich gesagt net. So. 3 von 5. Das Ding hat Spiegelcape. Das kann böse ausgehen. 4 von 5. 5 von 5. Ich hoff, dass ich mich jetzt damit net selbst zerstör. Ja, das Spiegelcape kommt. Und Spiegelcape kommt. Nein, ich bin leicht drauf. Bitte reich. So ein Spiegelcape kommt, bin ich am Arsch. Na, oh. Na, oa Burn mehrer. Und ich kann es One-Hit. Na, machen wir nochmal einen Kraftschub, auch wenn's umsonst ist. So, jetzt haben wir einen Burn mehr, jetzt kann ich es normalerweise one-hitten. One-hitten! Und dann kommt auch schon the last one. Und ich hoffe einfach, dass ich schneller bin als das dumme Knakrack. So, ja, sechsfach geboostetes Empoleon. Ihr habt gesehen, was das für anrichten kann. Schauen wir mal, ob's diesmal das Gleiche wird. Ich kann mich nicht erinnern, wann ich das letzte Mal mein letztes Pokémon nutzen musste. Scheiße. Knakrack ist schneller wie mein Simsala? Wie? Ja, Base von 194. Wo so viel Init hat des gar net. 102, Simsala hat e Base Init von 120, Simsala müsst eigentlich schneller sei. Ich muss net alles verstehn. Eieieiei. Loss mich net im Stich. Okay. Okay, wow. Der Schwerttanz is mir jetzt eigentlich ziemlich egal. Solang mei Blockgeißel trifft, hammer noch alle Chancen in der Welt. Okay. Ich hasse es. Tot. Eine wird halt net gelangen. E Lichtkanone gelangt halt net. Flugklaue! Los! Critical Hit! Bitte, bitte, bitte! Ja. Schade. Ja, unglaublich große Kampfschwäche. Unglaublich große Kampfschwäche. Kampf- und Boden-Pokémon nemmen bei mir das ganze Team auseinander. Komplett. Ich hab dem Knakrack im Endeffekt nix entgegenzusetzen, außer Magnetzone. Und das auch nur, weil's Robustheit hat. Ansonsten ist da absolut gar nichts. Mei Simsala is net einmal schnell genug. Ich muss mir das jetzt einmal geschwind anschauen. Gib mal Obacht. Cynthias Knakrack. Is auf Level 66. Wie kann des Ding so schnell sein? Ich weiß ehrlich gesagt net. Keine Ahnung. Ich weiß net. Leute, ich muss mir Gedanken um des Team machen. Ich muss da was ändern. Des funktioniert so nicht. Des funktioniert so nicht, wie ich mir des vorstelle. Und des ändert ihr in der Zwischenzeit. Bis zum nächsten Stream. Und dann ballern wir die Pokémon-Liga nochmal durch. Am nächsten Donnerstag. Aber ich kann des Team net so stehen lassen. Ja, sauber zu viel Verlust. Auf die kurze Zeit. Also, zu viel. Ihr wisst schon, was ich mein. Des geht gar nicht. Des is einfach. Da passt's Team net. Ich hab ein paar unglaubliche Schwächen drin, die wo ich net kompensieren. Was? Noch nicht Arceus? Weil gibt's Arceus so. Arceus gibt's schon am Wochenende. Nächsten Donnerstag ballern wir dann Pokémon-Liga nochmal durch am Donnerstag mit dem Spiel und dann wechseln wir zu Arceus. Ja. Aber ich hab so zwei, drei Schwächen drin, besonders physisch, defensiv, die wo ich aus dem Team net rausbring. Ah, des is ganz blöd. Knakrack one-hittet ja wirklich jedes von meine Pokémon. Ah, schau. Ach so, des is S. Ach so. Ja, mein du. Nein, ich werd mir in der Zwischenzeit ein bissel Gedanken ums Team machen, weil mir fällt noch oben so ein, zwei Pokémon, da wo ich sag, okay, die reißen's jetzt raus. Und ja, ist zwar sehr schade, aber was soll ich machen? Ich kann nichts tun. Genau. Und des Knakrack, des killt mich halt. Des is böse. Schade. Naja, ich schau mal weiter. Ich setz mich nochmal ans Teambuilding, weil des passt mir so gar net. Wir sehen uns dann spätestens Samstag oder Sonntag. Ich weiß noch net, was für ein Tag des genau wird. Auf alle Fälle kommt ihr dann nochmal vorbei und wir spielen Arceus. Auch auf YouTube und auf Twitch. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like auf YouTube da oder folgt uns einfach auf Twitch. Genau. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ich wünsche euch eine wunderschöne Zeit. Bis dahin. Bleibt's lustig, bleibt's geschickt. Und man muss auch verlieren können, auch wenn ich net so gern tue. Aber des muss ich mir jetzt eingestehen, dass die Pokémon-Liga ein bissel zu hart für mich war. Ich krieg ganz viel Herzen und Einhörner. Vielen Dank, Mandu. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich liebe euch. Bis dahin. Arrivederci und ciao.